Марк, 3-нче бүлек. Гайса тагы гыйбадәтханага инде. Унда кулы кырган берәү бар ине. Фарисейдар Гайсаны гаепләргә хылтау эзләп, шәмбе көне ул был кешене һавыктырмасмы икән дип күзәтеп тордылар. Гайса кулы кырган кешегә: Уртага сыгып бас. "Тине, ә тегеләрдән Шәмбе көнде яхшылык эшләү дөресме, әллә яманлыкмы? Кешенең гомерен коткаруымы, әллә һәлак итеүме?" дип һораны. Тегеләр өндәшмәне. Гайса уларның каты бәгырьле булуларына көйенеп, асулы караш ташланы ла әлеге кешегә: Кулыңды һуз. "Тине." Авыру кулын һуҙыуға кулы һауыҡты. Фарисейдар иһә ғибәдәтхананан сығып китеп, шунда уҡ Ирод батша яҡлылар менән бергә Гайсаны нисек тә һәлак итеү тураһында кәңәш ҡорҙо. Гайса шәкерттәре менән күлгә табан йүнәлде. Уға Галилеянан күп һанлы кеше эйәрҙе. Шулай уҡ Йәһүҙиәнән дә, Иерусалимдан да, Идумеянан, Иордан аръягынан, Тир һәм Сидон тирәләренән дә уның ҡылған эштәре тураһында ишетеп, әллә күпме халыҡ килде. Гайса күмәк халыҡ араһында ҡыҫылып ҡуймаҫ өсөн шәкерттәренә берәй кәмәне әҙер тоторға ҡушты. Ул күптәрҙе һауыҡтырғанлыҡтан барлыҡ сирлеләр ҙә өтөшөп-төртөшөп уға ҡағылырға уҡталды. Эстәренә ен йәләшкән кешеләр ҙә уны күреү менән алдына йығылып: Һин Алла улы! тип ҡысҡырҙы. Әммә Гайса уларҙы үҙенең кемлеге хаҡында һөйләүҙән ҡаты итеп тыйҙы. Ул тауға менеп, үҙе теләгән кешеләрҙе янына саҡырҙы. Улар килгәс, араларынан 12-һен үҙе менән бергә булһындар өсөн һайлап алды. Уларҙы илселәр тиеп атап, һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләргә сығарып ебәрҙе. Ендәрҙе ҡыуып сығарырға вәкәләт бирҙе. Бына ул Гайса тарафынан тәғәйенләнгән 12 шәкерт. Гайса Петр тиеп атаған Симон, Зеведей улы Яҡуп һәм уның ҡустыһы Яхья. Гайса уларҙы Боанергес, йәғни күк күкрәү улдары тиеп атаны. Андрей, Филипп, Варфоломей, Матфей, Фома, Алфей улы Яҡуп, Фаддей, көрәшеүсе Симон һәм Гайсаға аҙаҡ хыянат итәсәк Йәһүҙә Искариот. Гайса өйгә инде. Унда тағы күп кеше йылып китте. Шунлыҡтан Гайса менән шәкерттәре хатта тамаҡ та ялғай алманы. Туғандары был хәлдәрҙе ишеткәс, ул аҡылдан яҙған икән тиеп һөйләшеп, уны көс менән алып китергә килделәр. Иерусалимдан килгән ҡанун белгестәре: Уның эсендә Веэлзевул бар, ендәрҙе ендәр башлығының көсө менән ҡыуып сығара, тинеләр. Гайса уларҙы үҙенең янына саҡырып алып, кинәйә менән һөйләй башланы. Нисек итеп иблис үҙен-үҙе ҡыуып сығара алһын? Әгәр ҙә халҡы үҙ-үҙенә ҡаршы һуғыша, был батшалыҡ тороп ҡала алмаҫ. Кешеләре бер-береһенә ҡаршы торған һәр ғаилә лә тарҡалыр. Иблис иблисте ҡыуып сығара икән, тимәк үҙ-үҙенә ҡаршы һуғыша. Һәм был уның ахыры булыр. Көслө кешенең өйөнә инеп, тәүҙә уны бәйләмәһә, берәү ҙә уның мөлкәтен талап сыға алмаҫ. Тәүҙә бәйләр, шунан ғына талар. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Бөтәһе лә, кешеләрҙең гонаһтары ла, ниндәй ҙә булһа көфөр һүҙҙәре лә кисерелер. Әммә кемдер изге рухҡа ҡаршы хурлау һүҙ әйтһә, мәңге кисерелмәҫ. Ул мәңгелек гонаһта ғәйепле. Гайса быларҙы тегеләрҙең уға ен йәләшкән тиеп әйткәненә күрә һөйләне. Шул ваҡыт Гайсаның әсәһе менән ҡустылары килде. Һәм тышта торған килеш уны саҡырттылар. Гайсаның эргәһендә күп кеше ултыра ине. Улар: Ана, тышта һине әсәйең менән ҡустыларың көтә, тинеләр. Минең әсәйем менән туғандарым кем? Тине Гайса уларға яуап итеп. Шунан үҙе тирәләй ултырғандарға ҡарап, былай тине: Бына былар, минең әсәйем менән, минең туғандарым. Кем Алла ихтиярын үтәй, шул минең ағайыным да, апай-һеңлем дә, әсәйем дә.